Добрый день, дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать на дистанционной выставке мужского ремесла «Хаҥыл Уус», посвященной Дню защитника Отечества. Поздравляю всех мужчин, защитников нашей Родины. Это дань уважения всем поколениям российских мужчин и воинов. В прекрасном имени мужчина сложились мужество и стать, умение думать и мечтать, быть вдохновенным, окрыленным, уметь любить, уметь творить, опорой Родине служить. Добрый день, уважаемые зрители! Мы рады приветствовать вас на дистанционной выставке мужского ремесла «Хаҥыл Уус», посвященной Дню защитника Отечества. Поздравляем всех мужчин, защитников Родины с этой знаменательной датой. Это дань уважения всем поколениям российских воинов и мужчин. В прекрасном имени мужчина сложились мужество и стать, умение думать и мечтать, быть вдохновенным, окрыленным, уметь любить, уметь творить, опорой Родине служить. На выставке принимают участие 8 мастеров Хангаласского улуса из села Титары, Улаханан, Актюмцы, города Покровск и Якутск. Представлено 87 изделий народных художественных промыслов по трем видам мужского ремесла. Это кузнечное дело, гончарное ремесло, резьба по дереву и обработка древесины. Перед вами работа народного мастера Республики Саха-Якутия и Хангаласского улуса, изготовителя национального инструмента хомус, отличника культуры Республики Саха-Якутия Христофорова Ивана Ильича из села Актюмцы. Он входит в восьмерку лучших изготовителей варгана. Его работы экспонировали в Швейцарии, Норвегии, Финляндии, Австрии, Японии. Хомус Ивана Ильича по звучанию занимает восьмое место в мире. Он участник и победитель многих улусных республиканских, всероссийских, зарубежных выставок. Автор методических пособий. Мини-хомус Ивана Ильича является самым маленьким хомусом в мире. Также мастер создает хомусы-гиганты. Им разработаны нотный и электронный хомус. Иван Ильич внес неоценимый вклад в развитие народных художественных промыслов и становлению улусного ведения мастеров и ремесленников «Уран». Бу быйыл Россия норуотун нэһилиэстибэтин сыла буолбутунан уонна Хаҥалас улууһун историятын бэлиэ сыла буоларын быһыытынан бу уонна саха культуратын бу хомус биир салаата буолар. Онно бу мин быыстапка аҕаламмыт хомустарбын аҕа хомустарын көрдөрөбүн. Саха хомуһа бу уруккута традиционнай биир көрүҥ баар буоллаҕына билигин көрүҥэ элбээн турар. Уустар оҥороллор араас көрүҥнэри барытын. Манна буолла мин аҕаллым 15 көрүҥ курдугу. Ол иһигэр бааллар. Бу арый аныгы туохтарыттан нотный хомус диэн баар бу набор сэттэ ноталаах дуоттан дуоҕа дылы. Уонна бу подарочнай коробкалаахтар бааллар. Ленский столбун оҥоруохха дэһээп, сахалыы орнамент маннык туруоруохха иһэп. Эп уонна бааллар насадкалаах хомустар диэн бу манна эмблема туруоруохха иһэп. Бу Хаҥалас эмблемэтэ уонна бу Саха сирин эмблемэтин. Вот уонна бааллар олох аныгылыы бу ытырар хомустар бааллар. Аны бу тииһэ да суох киһи оонньуон сөп. Бу маннык допустим бу туохтаах жолуоптаах тииһэ да суох киһи оонньуур. Аны ол тииһинэн ытыран оонньуубун. На выставке представлены работы мастера народных художественных промыслов Республики Саха-Якутия, народного мастера Хангаласского улуса Петрова Сергея Соломоновича, выходца из села Качикатцы. Молодых кузнецов Аммосова Романа Алексеевича из села Титары и Егорова Мукучу Унар Валерьевича из села Улахан-Ан. Помимо кузнечного дела, Сергей Соломонович занимается обработкой древесины и резьбой из дерева. Им создана реплика классического чорона Кэрен Аях по канонам качикатских мастеров начала XIX века, привлекшая внимание искусствоведов и этнографов. Он участник и победитель многих улусных и республиканских, всероссийских выставок. Дархан Уус, Хатан Уус, Мас Экспо, Уус Экспо, Батыйа Кылаана, Саха Экспо, городах Бишкек, Республике Кыргызстан, городе Москва. Мастер распространяет опыт работы на республиканских мастер-классах, имеет много творческих планов и идей. Үтүө күннэ бу биһи түмсэн уһана сылдьабыт хаалыстар Дьокуускай куорат баарбыт уһаммыппыт иһин уонча сыл буолла уонтан тахха Данилов Александр саҕалааһынна онно бары түмсэн хаҥаластан түөрт киһи буолан дуу алта уһана сылдьабыт дьэ кэлэ барар оннук уопсай алта киһи бу оҥоһуктарбыт ылаллар быһахтарбыт маннык быһахтары оҥоробут эдэр үөрэнээччилэрдээхпит Аммосов Роман Тиитэ сыттаан дьэ уонна Улахан Аантан Егоров Мукучу Унаар диэн уоллаахпыт, эдэр уолтаммыт. Ол быыһыгар бэйэм маска уһанабын, бу иһит оҥоробун. Аны илиинэн бэйэм традиционнайдыы оҥоро сатыыбын. Илии оҥоһуктарым. Уонна бу эмиэ классическай оҥоһуктук оҥораатым быһахтарбын. Бэйэбит маннык дьарыктан дьарыктанарбыт биир дьоммутун кэнкэнэн иитэ олордохпут. Постоянно үлэбит буолар. На экране работа отличника образования Республики Саха-Якутия, члена Творческого союза художников России, преподавателя начертательной геометрии Покровской средней общеобразовательной школы номер один города Покровска Наумова Михаила Моисеевича. Он занимается керамикой, резьбой по кости и дереву, воспитал плеяду мастеров и ремесленников, участник, победитель многих улусных республиканских, всероссийских выставок. Он внес неоценимый вклад в развитие народных художественных промыслов и становлению улусного объединения мастеров-ремесленников «Уран». Представляем работу народного мастера Республики Саха-Якутия и Хангаласского улуса Наумова Нюргуна Михайловича. Он преподаватель труда Покровской средней общеобразовательной школы номер один. Нюргун Михайлович создает прекрасные композиции из кости, ювелирные украшения, работает с глиной. Многократный участник и победитель улусных и республиканских смотров фестивалей косторезного искусства народов России, участник выставок в городе Москва, Якутия мастеровая, сказ на бивне мамонта, Кулун Атах, Душа Севера, рождение легенды, в городе Салехард Ямало-Ненецкого автономного округа. Үтүө күнүнэн аатым Оҥоп Ньургун Михайловичпын. Уоллаана үлэлэрбин кэпсээри гынабын. Бу уоллаана Гончарный үлэ Гончарныйга оҥоһуллубут үлэ. Манна уоллаана оһуордара барыта саха оһуордара. Ну, технологията уоллаана нууччалыы оҥоһуллубут. Бу уоллаана бу иһит буоллаана копия иһит. Эллиада орто оскуолата, Нөмүгү оскуолата бу Харкопуй Многобисаны кытта Үлэлии дьыбыт өбүгэлэри иһиттэри буоллаҕына сүргүтү биһиннэрэ. Ону буоллаҕына бу иннинэ буоллаҕына бу барыта оҕолор үлэлэрэ. Бу бэйэм геним бу чорон эрэ баар уонна быйаҕым эрэ баар. А так бу буоллаҕына оҕолор бэйэлэрэ буоллаҕына өстүөклэ На экране выставочные работы Романова Юрия Владимировича, народного мастера Хангаласского улуса, члена Творческого союза художников России, преподавателя труда Покровской средней общеобразовательной школы номер 3, победителя гранта главы муниципального района Хангаласский улус. Он участник и победитель улусных и республиканских смотров и фестивалей декоративно-прикладного искусства. Сказ на бивне мамонта, Кулунатах, Якутия мастеровая. Үтүө күнүнэн Романов Юрий Владимирович диэн үһүс оскуолатааҕы труд уонна декоративно-прикладное искусство учууталабын. Мин бу Хаҥаластааҕы уран общество народнай маастара буолабын. Бэйэм үлэлэрбин туһунан кэпсиир буоллахха, үксэ мин дьону үөрэтээһин уонна былыргы иһиттэрэ-хомуостара үөрэтээһиҥҥэ, оҕолору кытта үлэлээһиҥҥэ үлэлиибин үксүн. Выставкаларга постоянно кыттабын. 2020 сыллаахха Хаҥалас улууһун баһылыгын грандын үүйэрмин улахан күүс-уох ылынан бу сувенирнай үлэҕэ үксүн үлэлээн эрэбит. Сувенирнай үлэлэрбит оттон бу набережнайбыт Терлобит аатынан арыллыбытын иһин бу маннык курдук кыра сувенирнай үлэлэри, терлобит үлэлэри оҥотулаан оҕолору кытта үлэлээн эрэбит. Онно бу маннык терлобиттары Ленскэй столбы уже хостоон бу Хаҥаластан булбут араас көрүҥүн булбуттара. Ол иһин атыыга кэнники оҕолору кытта үлэлээн истэхпинэ атыыга таһаарыахпыт диэн сувенирнай продукциянан уже хаҕалаан эрэбит. Уонна үксүн бу Хаҥалас маастардарын кытта үлэлэһэн Прокопий Романович Таайын кытта бииргэ үлэлэһэн Ньургун Наумов Ньургуну кытта бу былыргы иһиттэргэ былыргы дьон өбүгэлэрбит иһиттэрин үөрэтэн хайдах аһаан сиэн олорбуттарын үөрэтэн раскопкаттан хомуйан үлэлээн эрэбит. Онно бу үксэ мин туох өттүгэр ыраастаныы өттүгэр буруолатааһын диэн иһиттэргэ майгыннатан оҥоро сатаатым. Туох диэн оруобуна үтүктүбэккэ арыый аныгылыы тутулуулаах уонна удобнай соҕус буоларын курдук гына диэн оҥорон аҕалаатым. Онно бу аҕыйах үлэни аҕалан көрдөрдүм. Манна ыллаҕына бу чох быраҕыы иһитэ туох түптэ иһитэ диэн буолар. Манна туох кумаар кумаартан куотунарга отууга или оҕуруокка туттарга ону түп түптэни оттон иһэҕин или либо буруолатыыга буруолатан ыраас дьиэни ыраастыахха сөп диэн. Тутарга үрдээх удобнай, тутааҕа итийбэт. Уонна бу иһиттэр көрдөххө аһыыр иһит курдуктар гынан баран кини уратыта диэн бу барыта салгын киирэр, салгын оонньуур туохтардаах, отверстиелардаах. Онно бу манна улахан уот умайдаҕына холобура пожаробезопасный буоллун диэн бу биири эмиэ арыйбыппыт. Бу иһигэр оттон баран, хаппахтаан баран тандары ууран кэһэллэр. Оччоҕуна кини иһирдьэ умайа-умайа буруолуу-буруолуу сытар. Ароматизатор да курдук туттуохха сөп, дьиэ ыраастааһынын да курдук. Кини маннык тутан дьиэни эргийэ сылдьыбаккын, биир сиргэ умайа-умайа турар. Бу араҥаччы харысхал бэлиэлээх, эмиэ күммүт бэлиэтэ, уоту кытта сибээстээх диэн буолар буоллаа дии. Онно бэйэм үксүн быыстапкаларга кыттан буонна китинчи биир сыллаахха Якутия мастеровая киирэн той үлэҕэ скульптурнай үлэбэр иккис миэстэни ылбытым. Ол иһин кэнники үлэлэрбин эмиэ скульптурнай үлэлэринэн үксэ хаҕалаан эрэбин. Онно сахалыы тыыннаах, сахалыы матыыптаах скульптурнай үлэлэри туохтуурга сэгэтэр курдук үлэлээх хамсаан саҕалаатым. Представляем работы Андреева Алексея Евгеньевича, члена Творческого союза художников России, преподавателя художественной школы города Покровск. Приветствую всех ангаласов и покровчан. Хочу рассказать немножко о своем творчестве, о том, что не так давно я занялся гончарным искусством, керамикой. И, конечно же, основой было это влияние традиционного искусства народа Саха. И, конечно, хотелось в общем извлечь что-то интересное и показать уже на выставке традиционные такие культовые моменты, которые изображены здесь на моих сувенирах. Допустим, если взять одну из первых авторских работ, это Карась здесь, ну, изображение карася как бы символизирует рыбалку, зимнюю рыбалку мунха. Здесь изображение рыбаков, как бы, да, и ураса, вот она связывает традиционно как бы быт и культуру народа Саха. И здесь в целом получилась вот такая небольшая композиция. Если развернуть, допустим, в другую сторону, то здесь как бы среда обитания самого карася, это под водой, водоросли и так далее. Ну вот, как бы так. В целом, начал свою творческую деятельность. Душа горит, как сложен мир, как много тем, и лишь искусство говорит, откуда мы и зачем. Благодарим участников сегодняшней выставки. Желаем вам творческих успехов, любви, достатка, высоких целей.